Bos, pilih gua nomor 1 jadi genteng. Udah lama gua enggak olahraga, enggak keluar keringat. Lantaran kagak ada yang berani sama gua. Sebaiknya gua hentakan kaki, gorengan badan, gua pukulan. Jadi. Hidup zaman sekarang susah cari duit. Urusan pada terbalik, bini ngomel mulu tiap hari. Semenjak gua ikut Juragan Abbas, hidup gua jadi enak. Mau duit gampang. Apa kita beli? Oh, jadi bener apa kata orang? Kalau sekarang masih tidak senang, hidupnya kecukupan. Abang, orang assalamualaikum datang ke rumah orang, bang. Lu kebanyakan ketaprak melulu masalah banda. Gua udah salamnya udah, di luar udah kedengeran lu. Pakai handset tadi, bang. Ya, lu tahu kedatangan gua kemarin? Belum tahu, bang. Sengaja gua datang kemari sih. Gua pengen tahu kebenarannya tentang diri lu. Apa lu bener jadi atik-atik Juragan Abbas? Bener, saya jadi atik-atik Abbas. Masya Allah, Sid. Lu lupa apa kata guru kita? Masih inget? Lantas kenapa lu bisa jadi begini? Lantaran nyari duit kebangetan susah. Jadi gua kembali kehidupan gua yang lama. Jadi lantaran duit lu gelap mata? Betul. Lantaran duit lu lupa apa kata guru? Iya. Sid? Ya. Sebagai abang yang paling tua di perguruan, gua punya kewajiban ngingetin lu. Ini hari gua minta lu keluar dari Juragan Abbas. Nggak bisa. Siapapun orangnya nggak bakal bisa menyuruh gua keluar dari Juragan Abbas. Termasuk gua, abang lu. Betul. Oh, jadi begitu caranya, Sid. Maaf kalau ini hari gua pakai kekerasan. Oh, jadi ini hari abang nantang saya? Bukan nantang, gua pengen nyadarin lu. Oh, ini hari abang ngajak kita berantem? Bukan ngajak berantem, tapi gua pengen nyadarin lu. Nggak bakal bisa, bang. Abang nyadarin saya. Baik kalau begitu. Maaf, kalau abang jadi kasar sama lu. Bang, hari-hari warnanya hitam, ini hari kita berantem. Bang, dengerin baik-baik. Hah? Bang, kalau tidurnya tentang pasti ngorok, bang. Lantas? Ini hari abang nantang, ini hari ya ngorok, bang. Oh begitu? Iya. Lu dengerin sih, perahu nyangsang di kali dangkal, Lantas? ada pada belok. Kalau ini hari lu maju baru sedengkal, leher lu gua gorok. Oh, jadi abang berani? Bukan berani lagi. Biar kata abang jago. Saya nggak bakal mundur sedikit pun. Good. Apa lu mau gua mampusin? Nih hari saya ngaku kalah, Bang. Nih hari juga saya tobat, Bang. Saya nggak bakal ikut Juragan Abbas lagi. Sekarang begini. Sumpah lu, omongan lu bakal gua latih. Sampai di mana lu bisa pegang? Mulai detik ini hari sampai seterusnya, Bang. Syukur alhamdulillah kalau begitu. Sekarang begini, berhubung gua banyak urusan di luar, gua pamit pulang dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enak aja gue disuruh sadar, disuruh pergi dari Juragan Abbas. Emang dia yang ngasih duit ke gua. Gua gak bakal sedikit pun mundur dari Juragan Abbas. Bang, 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 sama duluan. Ayo, Bang. Eh, lu. Ada apa ini? Hah? Emang abang nggak tahu? Belum tahu. Juragan Abbas nyuruh kita. Oh, masalah tugas yang kemarin. Iya. Betul, Pak. Kapan Juragan Abbas nyuruh kita berangkat nyari atau besok? Ini hari lah. Tangan lah, Bang. Menurut gua mau cabe. Ini hari Ya, kita suruh lagi-lagi orang kampung yang pada ngutang. Yang di sana. Iyalah. Oh, baiklah kalau gitu. Ah, ayo. Ini hari kita berangkat. Ayo. Kepiting jangan kerang-kerang dicapit di lubang batu. Pas aku mikir nih, Juragan Abbas, juragan nomor 1. Ngomong-ngomong terkait bolong begini, kenteng-kenteng gue belum bayar nongol. Gaji aja bayaran gaji paling gede. Tugas laporan belum, HP belum, segala macam juga belum. Makan soek, tenang. Tenang. Aduh. Gua di dalam, lu di dalam. Gua di luar, lu keluar. Ini mah Eh, Ki, kemarin bentar. Lu ngomong apaan sih? Keras. Aja lama. Iya, masih bisa deh. Ah, nah, ini anu. Satu. One. Nah, Apa lagi? Anu, anu, ini mana? Nih, ngamang nih. Iya. Mana ini nih? Dua. Ini no. Tuh. Nah, Iya, mau bisa deh. Buku. Aku one. Aku one. Buku buk. One book. Dua buku aku one. Buku buk dua. Tumbuk. Nah, aman, Ini nanggungan ini ini. Wah, main gula-gulaan, main gula-gulaan. Eh, angin-angin deh. Iya, Bang. Nanggung, nanggung. Ah, main gula-gulaan, mau main gula-gulaan. Jangan nangis, Oh, bilangin babe nih, bilangin babe nih. Enggak nanti gua dibohong. Imbat. Benar, benar. Mana lah. Ini anak apa sih? Yang mana gunanya, yang mana gunanya nih? Nanya mana? Gunanya benar. Oh, ini makan, ini ngomongnya bener. Yang benar, yang benar, yang benar. Macam gunanya gitu. Juragan! Juragan! Juragan, Tahu lah. juragan mana juragan? Mana men, nyono mana yang mau undang undang? Mau nanya. Juragan mana? Undang undang, ah, mau anak ibu. Ah, iya. Waalaikumsalam. Nah, Assalamualaikum. mau nanya, Juragan mana? Ada dalam. Panggil. Bangun nih. Ya. Lu panggil juragan sekarang. Nah, namanya. Ini siapa anak juragan? Yang kemarin segini? Bukan, ini. Oh, apa tuh? Sekarang gini, lu panggil juragan sekarang juga. Gua ada perlu. Oh, nanti lo motor ini banget. Wah, panggil sekarang. Habisin lah, habisin aja. Juragan, juragan. Aneh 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 lo genteng. Oh, dia udah datang. Eh, mongan. Ngomong kagak bener begitu lo. Panggil juragan. Pagi mantul soek, biasa jam pagi. Lu gua tungguin dari beduk subuh, beduk tobek, tengah hari orang mau dateng. Begini juragan, mohon maaf. Tadi ada yang susah kita ini juragan. Betul. Bayaran aja lo pada mintanya gede. Sama yang nagih begitu-gitu aja kagak betul. Kagak mampu emang lo. Bukan yang nggak mampu juragan, karena ada yang ngaling-ngalingin. Oh, jadi ada ngaling-ngaling segala macam. Iya juragan. Masalah itu lu urus sendiri. Sekarang begini. Ya. Pikir ke semua. Eh, pergi. Lu ngomong anak pedang lo. Lo dengerin mana? Ya. Sekarang gua mau kasih tugas sama lu bertiga. Lo ngapain? Gua mau kasih tugas sama lu bertiga. Tugas apa juragan? Lo tahu si Somad? Tahu. Bagus kalau lo tahu. Dia sering ngalang-ngalangin tugas lo pada kan? Gua tahu orang bikin gituan. Oh, itu namanya Bek Somad. Nah, lo tahu tuh kalau lo pinter namanya itu. Kalau urusan Bek Somad, nih serahin. Ya. Eh gue batuk. Rambut cukur, rambut cukur. Gaji lu pada bayar gede. Cukur rambut kagak mampu. Begini, Ya. gua mau kasih tugas sama lo bertiga. Iya. Bagaimana caranya setelah lo urus itu masing-masing, bagaimana caranya itu Somad terus mati nih hari. Oh, jadi juragan pengen si Bek Somad mati? Mampus, ya, pengen mati lagi, mampus sih sekalian. Belum tahu juragan. Saya begitu bang. Ngomong lu udah susah. Sekarang gini aja juragan. Apa? Kalau urusan Bek Somad, Ah, hari ini juga kita bikin mati dia. nah terus? Pokoknya juragan tenang aja. Tapi kalau urusan masalah Bek Somad mati, Kecil juragan. Nah, terus ngapain lagi lu mari? Iya penting. Apaan? Pondok kopi, pondok kopi juragan. Si ekor panjat pinang. Kopi dulu biar ngertiin rokok biar tenang juragan. Lu kerja lu belum jalan ini satu belum beres segala macam mau minta lu bayar. sih pengen kopi, pengen apa? Tenang aja dulu. Ntar kita kerjain. Lu jalan dulu. Orang mau copetnya dompetnya tadi. Kurang aja copet. Juragan. Lu jalan sekarang. Sekarang gini aja bang. Juragan diem-diem di rumah, kita berangkat ke bunuh Bek Somad. Jalan kurang. Saya berangkat sama yang lain. Gak pakai lama lu jalan. Ayo kita berangkat. Eh. Jangan lupa dibayaran, berkeri mukit, udah jelek lu pada. Mampus lu nyari mah. Gua kata lu mau saya ikut campur urusan-urusan gue. Lu masih bertiga aja. Jadi mampus lu nyari. Somat gua punya nama. Tampangnya manis, matanya jeli. Eh musuh nggak pernah somat cari. Tapi kalau datang kata-kata pantangan buat somat lari. Ini ngomong-ngomong, nih kampung udah nggak beres. Juragan minjem duit cepet gantinya sampai goprek. Juragan maruk banget. Nah, lu yang maruk. Main dagang juga, main keromong juga, lu maruk banget. Nah ini ngomong-ngomong, gua kudu ekstra nih. Kudu ketat jagain di kampung. Gimana caranya? Biar ketemu tuh cerita dengan Abbas. Ngomong-ngomong Abbas kok, gue jadi bingung nih. Kenapa perasaan gue jadi nggak enak nih? Ah, mudah-mudahan aja nggak ada apa-apa sama gue. Somat kita bikin mati. Itu dong. Ya. Gak ada kemampuannya mau jagain kampung. Sekarang ini, lu lihat di luar. Barangkali ada warga yang lihat, lu pantau di luar. Lihat kondisi juragan. Lihat kondisi. Lu juga. Buset. Kenapa mondar mandir kayak begitu? Gimana keadaannya? Aman bang. Ya, lama banget ngomongnya. Kagak ada aku punya lihat. Sekarang gak usah panjang lebar nih, lu angkat mayatnya, lu buang ke kali Ciliwung. Sekarang, buang. Mati lu sobat sekarang. Pengen jadi jagoan lu. Ilmu lu jangan seketek. Nggak ada apa-apanya. Ibang gua mbak begitu dah. Aman juragan di rumah. Aman di luar. Aman nggak ada yang tahu. Nggak ada yang tahu. Kagak ada yang tahu. Sekarang gini. Bek Somat udah kita bikin kotor. Mayatnya itu kita buang, kita laporan ke Juragan Abbas. Siap. Kita berangkat cari ini juga. Berangkat. Ayo. Alhamdulillah. Gua udah bisa nyadarin adik gua si Masid. Tapi kenapa di kampung masih juga banyak yang rusuh ya? Padahal adik gua udah insaf, udah keluar dari juga. Lagi juga nih hari kayaknya perasaan kagak enak amat, tumben-tumbenan ini kaki terangkat kemari. Lontong, Ayo, lontong saya. Tolong, lontong. jualan kecil orang minta tolong ini. Orangnya habis tidak empat, oh. Udah yakin. Perasaan minta tolong. Tolong. Masya Allah. Aku dah. Udah. Bangun, bangun, bangun. Kenapa babak di kali? Bangun. Kenapa jadi babak belur begini lu? Ini lu siapa? Saya Somat, Bang. Coba berdiri, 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 berdiri. Tapi gua kagak kenal ya anak. Lu dari mana asalnya? Bisa nganyet di kali begitu? Saya nggak tahu, Bang. Pada saat saya lagi jalan, tiba-tiba ada yang pukul saya dari belakang. Oh, lu dibokong. Iya, Waduh, kalau gua lihat luka lu mati ini parah ini. Sekarang begini, gimana kalau ikut gua ke padepokan? Nanti gua obatin luka lu sampai lu sembuh. Baru lu balik ke kampung lu, gua nggak tahu udah kampung di mana. sebelumnya terima kasih. Iya. Udah mau nolongin. Iya. Yaudah, aduh, sekarang gua banyak ngomong dah. Ayo masuk buat jalan obat.